Tópiko di flete ta un tópiko kayente aktualmente. Mene nos tur sa, klaro, dor di e guera ku a wòrdu kuminsá na Iran, mesora nos ta papia over di petroleo, preis di petroleo a subi, pasa shen dòler pa barí. Anto esaki, klaro, outomátikamente wèr tin konsekuensianan riba flete. Toevallig nos a wak un un. Reclamo di di King Ocean, un carta di King Ocean na unda cu nan ta papia di cu nan lo subi e bunker charge. Anto esaki ta unda hopi hende ta confundi flete cu bunker surcharge, pero mi ta bay splica esey tambe djis. Nan a subi ele cu 3.5 biaha, cu ta hopi. Petroleo no a subi tres pa cuater biaha, petroleo a subi 30, 40%, pero na unda bo ta wak yori claro e prijs a bula, por ehempel di un reefer di di e bunker surcharge di 640 pa 2270, algo asina. Y pa dry containers nan mescos. Mi ke duna un poko splikashon over di e bunker surcharge pa nos komprende pasobra flete no a triplifiká, ta e bunker surcharge nan kier a papia di triplifiká. Bunker surcharge ta algu ku a bin den añanan 70 ku tempu tabatin krisis den petroleo, anto pa e kompanianan marítimo, dus e e e kompanianan e doñonan di barko, pa nan no mester kambia e flete konstantemente, nan a inventá e ora ei un bunker surcharge na banda, anto esaki ta un manera di kalkulá e ora ei e base di petroleo i e fluktuashon den kuantu e ta subi. Nan ta kohe un berekening i nan ta wak a base di e usage, depende si ta avion, si ta krusero, si ta container. Anto asina e ora ei nan no mester ahustá e e e kontrakt di flete. E prijs di e flete ta keda meskos, pero e bunker surcharge si ta kambia, e ta fluktua, e ta subi, e ta baha segun prijs di petroleo subi i baha. Claro, e ora ta crea confusion den pueblo y tin hende cu no ta comprende, anto ora nos ta papia di cu flete a subi tres biaha, no, flete no a subi tres biaha. Ongeacht e consecuencianan ta basta grave si, si bo bunker surcharge subi tres biaha. Pasobra e ora claro e tin impacto directo riba e costo di bo productonan. Esaki ta haci mesora cu e ora e prijsnan di e productonan ta subi. Y atrobe hopi biaha nos a discuti over di Aruba ta caro, Comerciantenan ta pone prijs caro y atrobe mi ta bolbe splica un bia mas, comerciante na Aruba no ta pone prijs. Anos ta haña un prijs fe di e companianan na unda nos ta cumpra nos productonan, nos ta pone flete riba djele, riba dje e ori tin un otro discusion over cu gobierno, na unda gobierno ta coy y ta cobra belasting y BBO riba e prijs di e producto plus e flete. Anto esaki ta un punto cu nos a bin ta discuti den covid tambe, nos di pa gobierno alivia pueblo. Please, ban eliminá impuesto riba flete, pasobra esei ta algo ku ta ilógiko, ta e produkto ta na unda ku e invoerrecht ku e BBO mester ta riba djele, i asina e bo ta yuda e ora tambe pa ku e preisnan no subi asina tantu. Dus, awor atrobe ki ta bai pasa ta ku e flete, dus e bunker surcharge ta subi, preisnan ta bai subi pasobra na fin di dia e komersiante tin di berekene dor. E BBO i e invoerrechten riba dje atrobe ta bai ta mas haltu ku normal dor ku una bes e flete subi dor e bunker surcharge subi e ta mas impuesto dus ta mas ganashi pa gobierno e uniko ku kinan ta haña mas ganashi ta gobierno anto nos ta pidi gobierno entrega un parti di bo ganashi pa tambe alivia pueblo. Bon, ongeacht si e BTW nos ta pro esei, nos ta di akuerdo, pero si bo no eliminá ku bo ta kobr'é riba flete, na fin di dia ta bai keda un problema. Dus pa nos importante ta saka na duana e e kalkulashon di e invoerrechten i e BBO riba flete, pone solamente riba produkto. E ora bo ta bai wak outomátikamente ku e preisnan di produktonan tambe lo baha. Bon, kada un tin diferente formula di kalkulá, dus dependiendo di e tipo di produkto ku bo tin, pasobra bo tin por ehèmpel alkohòl ku tin litrahe, bo tin otro produktonan ku tin riba e waarde di e produkto ku hopi biaha tambe tin diskushon riba dje pasobra duana ta traha ku un sistema di duana waarde na unda ku nan ta disidí hisa pone e e waarde ku nan kier, na unda ku por ehèmpel bo ta haña un deskuento i tòg nan ke kobra bo e BBO òf e invoerrecht riba ful e bedrag. Anto eri claro, esai tambe ta afecta. Esaki ta un topico hopi polemico cu hopi bia nos tin discusion riba dje. Nos a bringa cu duana, hopi bia nos a yega di acuerdo cu duana, despues atrobe nan ta traha manera nan kier, despues atrobe nos tin di bringa cu nan, recorda nan e acuerdonan cu nos a yega cu nan. Dus e ta e ta algo cu constant bo mester keda pendiente di djele pa make sure cu, ya, ta manera un polis nos ta hunga riba nan.